Шьыжьнаҵы ахәышәтәырҭахь иааиз дыруаӡәкуп Есма Ҵәыџьԥҳа. Излеилкаахаз ала, лара акоронавирустә ҿкы лхылгахьеит, имариоу аформала, уи лцәа ишалаз лызгәамҭаӡакәа. Аха ус шакәугьы, даҽазнык илмыхьырц азы алаҵа ҟалҵарц лыӡбеит. Ари ачымазара сара исыхьхьеит, аха ишсыхьызгьы сызгәамҭаӡеит. Ианасҭа анализ антитела сыман, оумашәагьы избеит. Нас уи ашьҭахь сҭаацәагьы иҟарҵахьеит алаҵа азыҳәан саргьы сыӡбеит иҟасҵарц, избанзар ари ачымазара излаҳаҳауала адунеи аҿы макьана аҽарҭынчырц агәы иҭам азыҳәан, ҳачмазаҩхаргьы иаҳа ирласны иаҳхаҳгаларц азыҳәан. Аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа ракәзар, иазгәарҭоит ашәарҭара зцу, зымҽхак зырҭбаауа акоронавирустә ҿкы аҟынтәи алаҵа ҟаҵазар еиӷьуп ҳәа шырыԥхьаӡо. Здоровье дороже, наверное, поэтому решил провакцинироваться. Сейчас эпидемия вокруг, только об этом и говорят, поэтому я решил, чтоб не выдумывать, прийти, провакцинироваться. И буду спокоен, и никого не заражу, и сам вроде не должен заразиться. Я сперва не хотела, вот, но такое время, многие болеют, вот, ну, распространённая такая болезнь, ну, так вот, наши решили, наша семья, вот, и надо как-то, конечно, беречься. Ахәышәтәырҭаҿы аҳақьымцәа шьыжьнаҵы алаҵа аҟаҵара иалагоит, арахь иааиуеит заа асиа зыҽҭазгалахьоу ауааԥсыра. Ну, она в основном для переболевших. Я уже болела, полгода прошло, и как раз по времени и вакцинация, и прививка, которая более лёгкая, и поэтому сделала. А в какой форме вы переболели? Я даже не знала, что я болею. Я случайно узнала, просто потому что у меня антитела появились. А так вообще ничего не было, никаких симптомов. А кто-то из близких болел? Все так же, вся семья также переболела, без симптомов, без ничего. Алаҵа аҟаҵара иааиуа раԥхьа аҳақьым дгәеиҭоит, уи ԥырхага шинамҭо, анышьақәырӷәӷәахалак ашьҭахь изыҟарҵоит. Игәарҭоит рсатурациа, игәарҭоит ршьақәыӷәӷәара зеиԥшроу, игәарҭоит ртемпература, зегьы анаҳҭоит, нас ара иааины асертификатқәа харҭәаан убас инаганы ираҳҭоит. Асертификатқәа иаразнак ирышәҭартә еиԥш шаҟа хәҭоу шәымоума? Иҳамоуп, аиеи. Избанзар, ҳмедсестра ҳстаршьа зегь ԥхьаӡаны иҟалҵоит, ахәылбыҽха уаҵәтәы иааираны иҟоу. Зегьы-зегь ԥхьаӡаны, печатьқәа ақәыргыланы, ҳглавврач лподпись ҟаҵаны иҳамоуп. Ашьжьымҭан ианааилак, рызегьы асиа ишану еиԥш, убыс иҳадаҳкылоит. Алаҵа ззыҟашәымҵогь дыҟоуп, иашоума? Ишԥаҟам, ишԥаҟам, иҟоуп, иҟоуп. Ирацәаҩума ус? Ус ирацәаҩны иҟаӡам, аха уи мызкахь знык, ҩынтә убас иақәшәар. Зшьақәыӷәӷәара ҳараку, уи ахәшәқәа раҳҭоит, акоридор аҟны иҳартәоит, инаганы иқәҳарҩуеит, ркардиограммақәа ҭаҳхуеит, ршьақәыӷәӷәара аҭыԥ аҟны имнеир, аҩныҟа иҳашьҭуеит иргьежьны. Алаҵа Спутник Лайт ҩымш ҵуеит ауааԥсыра ирзыҟарҵоижьҭеи. Ари ахәышәтәырҭаҿы актәи амш азы 21-ҩык алаҵа рзыҟарҵеит, иахьакәзар асиа 19-ҩык ҭагалоуп. Иацышьжьымҭан асиа ҟаҵаны аминистерствахь исыман сцоит, рыхьӡ, рыжәла, раб ихьӡ анҵаны, иахьа шаҟаҩы уаараны иҟоу, рыцыԥхьаӡа алаҵа сырҭарц азыҳәан. Амашьынаныҟәцаҩ дҳарҭан дҳамоуп, рацәак ҳмашьына еиқәшәам, аха зегь акоуп, ҳаанагартә иҟоуп. Есышьыжь ҳцаны аминистерстваҿы рнапы аҵаҩны ишақәшаҳаҭу ала, убыс иҳаманы ҳаауеит. Иахьа 19-ҩык роуп иҳамоу. Макьана ҿыцны ҳахьалагаз азыҳәаны, ауаа макьана иазхиаӡам, ирыздырӡом, иааргама, иаарымгама, насгьы изеиԥшроу ахаҭабзиара цқьа ирыздырӡом азыҳәан, хәыҷык еиҳа имаҷуп макьана зҽанызҵо, аха иахьа уаҵәы инаркны уаҵәы еиҳа еиҳаны иҳауеит. Асиақәа ашьақәыргылара ҳаҿуп. Сара ианысҵоит, сҭел рымоуп ирацәаҩны, дара-дара еимырдоит насгьы. Ҳмедрегистратор лахь иасуеит, арегистратураҿы иаҳзықәгылоуп аҭел, уаҵәҟьагьы ианылҵоит. Алаҵа ҟазҵо ауааԥсыреи аҳақьымцәеи аимадара рыбжьоуп, уи анрыларҵа, анырра ҳәа акыр рнаҭоу, ирнамҭоу аилкааразы. Убри есыхәылбыҽха асааҭ 8 реиԥш, 8 рыбжа рзы салагоит асра, 21-ҩык ҳҳәап, уажә иацы сыззасырзоуп схысҳәаауа, рызегьы-зегьы аҭел сырзасны сыҽрымаздоит, ишырхыргаз еилыскаауеит. Убырҭ рҟынтәи аӡәы заҵәык илҳәеит, 37 рҟанӡа сшора ҟалеит лҳәеит, нас ӡык зжәын итәеит лҳәеит, мамзар уаҳа аӡәгьы иахатәи аҵхала аӡәгьы дмышшӡеит, зегьы-зегьы ибзианы ирхыргеит. Спутник V ҟазҵоз реиҳараҩык аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа ракәзар, Спутник Лайт аҟаҵаразы аҿаргьы ааиуеит. Иҟалалоит ауаҩы игәабзиара иахҟьаны алаҵа аҩны ианизыҟаҵатәугьы. Лаҵа аҟаҵара сааҭ 12-нӡа шамахамзар уаҳа ҳагаӡом. Аӡәык-ҩыџьак хәыҷык аамҭа ганы иааиуа ыҟоуп, џьара ус руазар, егьиуазар урҭ иҳаҳәоит, абас хәыҷык аамҭа ганы ҳааиуеит ҳәа. Уи нахыс аус аҳуеит, асааҭ 4-нӡа аус аҳуеит. Аха иҟалоит зны-зынла асааҭ 3 рзы ианҳаркәшо, аха даанҳажьуеит амедеиҳәшьа аҽны, аҭел иасуа анылҵоит. Абра ҳара ҳҿы, ҳтерриториаҿы ишьҭоу ачымазцәа ыҟоуп, изымныҟәақәо, цхыраара ҳашәҭ ҳәа иҳаҳәеит. Уажәы иацгьы убысоуп, абра ачымазаҩ дышьҭоуп, уи лара дахьышьҭоу илыхьуам лымацара, аха инеиуа илызнаргар ҳәа лыхшара изыӷьаҵәыӷьаҵәуан азыҳәан, иацы амедеиҳәшьа дҳашьҭын, аҳақьым длыцын, убыс иҟаҵаны иааргеит, иаха сылзасын, даара ибзианы исхызгеит. Аԥсныҟа иаагаз алаҵа апартиа ҿыц акәша-мыкәша асоциалтә даҟьақәа рҿы еиуеиԥшым ацәажәарақәа ахылҿиаауеит, уи аҿҳәара нҵәахьеит ҳәа, аха уи ус шакәмыз ҳара ҳаблалагьы иаҳбеит. Абри аҿҳәаратәы сара схаҭала аҭел исзасхьеит, аӡәымкәа-ҩыџьамкәа исызҵаахьеит. Ахаҭабзиара адагьы, нас, асрок цахьеит ҳәа абас рҳәеит. Интернет аҿы иаҳбеит рҳәоит, шьоукы уҳәан-сҳәанла иаҳҳәеит рҳәоит. Аха уи сара ииашаны издыруеит асрок шымцац, иахьа сара ишәсырбеит ара иаартны, 12 декабр мзанӡа, 21 шықәса нҵәонӡа аҿҳәара амоуп. Ҩ-компонентк рыла ишьақәгылоу алаҵа Спутник V аасҭа Спутник Лайт аҟаҵара еиҳа иманшәалоуп. Избан акәзар, иара компонентк ала ишьақәгылоуп. Иара убри алагьы ауааԥсыра рыдкылараан амедицинатә персонал рус арласуеит ҳәа азгәалҭеит Инга Кәыҵниаԥҳа. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.